Bugün size ses efekti nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi fotoğrafımı seçtiğim zaman seslerden, isterseniz siz seslerden yapın. Ben çıkartıldıdan sesler buradan ekliyorum. Bunu. Siz için kısa seçtim. Gerçekten ses efekti projem var. Kapağı yükleden. Kapağı da orta parmak koyalım. Ne olacak yani, orta parmakla video çekiyoruz sonuçta. Yükle. Kaydet. Böl. Durdurmuyor. Böldüm. Bunun ses düzeyini. Şimdi bunu izleyelim. Güzel olmuş. Burada metinleri kendime göre yapıyorum. Evet arkadaşlar, böyle oldu. İzleyelim. Evet arkadaşlar, sonunda bitirdim. Ses efekti böyle oldu. Kapağı da böyle oldu. Kapağın neresi kötü arkadaşlar? Yani. YouTube'da şimdi bunu paylaşıyoruz. Hepinize iyi günler.